Zombie apocalypse. Paranoid bitch, I'm tweaking, locking myself in my home. And I don't wanna go to no parties, little baby, so don't send invites to my phone. She say I'm an asshole for no reason, cause I just wanna be left alone. Quit being so damn big-hearted, baby, that shit ain't gonna get you too far. Paranoid bitch, I'm tweaking, locking myself in my home. And I don't wanna go to no parties, little baby, so don't send invites to my phone. She say I'm an asshole for no reason, cause I just wanna be left alone. Quit being so damn big-hearted, baby, that shit ain't gon' get you too far, baby. That shit ain't gon' get you too far. I could read you like a book, cause you don't ever wanna say shit. You yelling, making people look. Bitch, this our own conversation. Perfect picture. E aí, rapaziadinha, eu sei que vocês sabem que eu sou o melhor jogador do mundo. Ah, tá bom, talvez eu não seja o melhor do mundo assim. Fala, não me diga! Mas é isso, tropinhas. Eu queria pedir pra vocês deixar o like aí, que vocês sabem a lenda, né? Quem não deixar o like no canal do Ninja vai... Dá uma sugada aqui na minha... Então tá, falou e fui.